Na adong sian mulana na hubege hami na ni ida ni mata nami na hupanok noti hami cala na jinama ni tangan nami taingat tu hata hanguluani dong gabe patak do hanguluani nonga huida hami gabe huhati dakon cala hubagi tahun hami tu hamu hanguluan nasa leleng-leleng nai naung adong hian di adopan ni amai gabe di papatak tu hami na huida cala hubegi hami ido pinagi tahun nang tu hamu asa magpagsawagan nang hamu gap dohot hami tu amai dohot tu anak na Yesus Kristus do pagsawatai umbay na husugaton hami hataon tu hamu asakok halalas ni hamuna ondo bagita na hubege hami sian ibana gabe pinagi tahun tu hamu panodang do debata dang adong di bagasan ibana manang aha na horom molo tadok naung saw hita tu ibana hu taulahon na holom pagabus tu hita dang siula hasitongan hita alai molo tapakangyon hatiuron songon ibana na di bagasan na tiu saw do hita sama hita cala di paias mudak di Yesus anak nai do hita sian nasa dosa molo tadok naso adong dosata tapau to do di hita caledang di bagasan hita hasitongani molo tato poti akados hatta haposan do ibana cala bonak manesa dosata cala paiason hita sian nasa hagiduhon molo tadok na sobak dosa hita pagabus do ibana tabahin caladang di bagasan hita anggo hatana